Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah hadirin Nabi Mustafa habibina wa nabiyina wa syafiina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi thayyibin tahirin. Thumma lajmi sahabati al-kiramati wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma jami' arwahi awliya salihin min al-aqtab wal abdal wa anjab wa ta'ad wa hadar wa rijal ghaib min masyariqil ardi ila magharibiha bariha wa bari usuluna ila Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa usul min furuhim. Thumma Syekh Ibn Hajar al-Asqalani wa usul min furuhim. ثم جميع أهل نوبة والولاية في هذه الدائرة ثم على أمواتنا وأمواتكم وآبائنا وآبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأجدادنا وأجدادكم وجداتنا وجداتكم ومشايخنا ومشايخكم ومعلمينا ومعلميكم ونخص على سيد الوالد حبيب طه بن محمد بن طه بن عمر بن يحيى وسيد الوالد حبيب حسن بن بهرون وسيد الله وأصولهم وفروعهم أن الله تغشاهم برحمته ومغفرته أن الله يعيد لنا بركات مصارم ونوار وعلوم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى والدعاء إلى الخير لمرضاة الله وثوابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال وأن علي رضي الله تعالى عنه, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin. Kalau bukan karena 5 hal, kata Sayyidina Ali, kalau bukan karena 5 hal, maka semua orang akan menjadi orang yang soleh. Jadi 5 hal ini adalah ujian untuk bisa menjadi orang yang soleh. Nah, jadi menjadi orang yang soleh itu tidak mudah. Harus banyak melewati ujian-ujian. Di antaranya 5 hal ini, termasuk ujian kalau orang ingin menjadi orang yang soleh. Maka dari itu Sayyidina Ali mengatakan 5 hal. Kalau seandainya bukan karena 5 hal ini, maka semua orang akan bisa menjadi orang yang soleh. Pertama, awwaluhu al-qana'atu bil jahli. Ya, yang pertama yaitu orang merasa cukup dengan kebodohan. Ya, orang tidak mau belajar. Orang yang cukup dengan kebodohan berarti orang tidak mau belajar. Ya, kalau orang merasa cukup dengan kebodohan tadi, tidak mau belajar, ya akhirnya dia tidak akan meningkat ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan menjadi orang yang soleh. Nah, ini faktor utama ya, orang yang menyebabkan orang tidak bisa menjadi orang yang soleh. Kemudian yang kedua, wal khirsu 'alad dunya, dan tamak atas dunia, rakus dunia, ingin selalu mengumpulkan dunia. Ya, dunia itu tidak akan pernah habis sampai ya mulut seorang itu ditutup dengan tanah alias mati, nggak bakal selesai. Ya, orang itu tamak atas dunia. Maka dari itu hal yang bisa mencegah orang itu menjadi orang yang soleh yaitu ketamak atas dunia. Kemudian yang kedua, wasyuhu bil fadl. Ya, dan orang tidak akan menjadi orang soleh, ya faktornya adalah pelit dengan keutamaan yang Allah berikan kepadanya. Ya, orang kalau sudah dapat kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala biasanya dia pelit. Ini termasuk sifat tabi'i, tabiatnya manusia. Ya, tabiatnya manusia yang harus betul-betul kita perangi. Makanya ulama membuat satu ilmu, disiplin ilmu yaitu ilmu tasawuf, tujuannya untuk memerangi sifat-sifat tabiat manusia yang kurang baik. Ya, tujuannya juga bisa ulama membuat disiplin ilmu tasawuf juga untuk membersihkan hatinya manusia.
Kemudian wariya'u bil amal. Yang keempat, orang tidak akan bisa menjadi orang yang soleh apabila dia itu masih ingin pamer, ya, ingin dipuji orang dengan amal ibadahnya. Nah, ini orang susah sekali kalau sudah masih ada rasa riya di dalam dirinya tatkala dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima, yang terakhir, kata Sayyidina Ali, wal i'jabu birra'yi. Orang bangga diri, ya, merasa hebat dengan ide-idenya, dengan usulan-usulannya. Oh, masjid ini kalau bukan karena saya, usulan saya ini enggak bakal jadi. Oh, kampung ini kalau bukan karena saya yang jadi RT, jadi RW, enggak bakal aman. Nah, ini jadi yang kelima, orang berbangga diri dengan ide-idenya. Nah, 5 hal inilah yang kalau seandainya tidak ada 5 hal ini, orang-orang akan menjadi orang yang soleh, akan mudah menjadi orang yang soleh. Kemudian waqala radhiyallahu ta'ala anhu wa an jumhuril ulama, dikatakan daripada sebagian ulama rahmatullah alaihi majma'in, semoga Allah memberikan rahmat kepada mereka semuanya, annallaha ta'ala akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karamatin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memuliakan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan 5 kemuliaan. Kata jumhur ulama, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 5 hal, 5 kemuliaan. Yang pertama, akramahu bil ismi wal jismi wal ata'u wal khata'u wal ridha. Ya, yaitu baginda Nabi SAW dimuliakan dengan bil ismi, dengan namanya. Kemudian wal jismi, dengan badannya. Kemudian wal ata', dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Wal khata', dengan kesalahan. Wal ridha, dengan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ini ya, dengan kesalahan nanti ada penjabarannya seperti apa. Fa'ammal ismu, adapun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan namanya, fanadahu birrisalati wa lam yunadihi bil ismi. Allah Subhanahu wa taala selalu memanggil, mengundang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan kata risalah, ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Gak pernah Allah Subhanahu wa taala memanggil baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan namanya. Ya Muhammad, Allah gak pernah. Kalau ada yang hafal Quran 30 juz dalam Al-Quran, Allah tidak pernah memanggil baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan namanya ya Muhammad. Tapi kepada nabi-nabi lain, Allah Subhanahu wa taala langsung memanggil namanya. Ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Harun. Semuanya dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi disebut ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Ini kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya tidak pernah dipanggil langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Beda dengan nabi-nabi yang lain. Makanya kurang ajar betul kalau ada umatnya memanggil nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dengan namanya. Muhammad yang mana? Muhammad banyak, umatnya yang namanya Muhammad banyak. Ada tukang cilok namanya Muhammad, tukang gojek namanya Muhammad. Muhammad yang mana harus dijelaskan. Makanya kita alhamdulillah ulama-ulama kita dulu mengajari kita untuk memuliakan baginda Nabi Muhammad SAW dengan menyebut beliau dengan Sayyidina Muhammad. Ya, disebut dengan Sayyidina Muhammad. Ini diajarkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala agar tidak memanggil namanya baginda Nabi Muhammad itu dengan namanya secara langsung. Bahkan sahabat-sahabat dulu pernah memanggil nama baginda Nabi Muhammad dengan namanya langsung, ya Muhammad, ya Muhammad. Apa yang terjadi kepada mereka? Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. La taj'al du'a ar-rasul ka du'a ba'dikum ba'da, kata Allah Subhanahu wa taala. Jangan kalian memanggil Rasul itu seperti kalian memanggil sesama kalian. Nah, semenjak itu para sahabat memanggil baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah.
Tidak memanggil namanya secara langsung karena ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan namanya. Allah selalu memanggil baginda Nabi Muhammad dengan sebutan risalah, ya Rasulullah, walam yunadihi bil ismi, dan tidak memanggilnya dengan namanya secara langsung. Kama nada jami'al anbiya'i mithlu Adam wa Nuh Ibrahim wa ghairihim, seperti halnya Allah Subhanahu wa taala memanggil semua nabi-nabi dengan nama-namanya, ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim, dan lain dan nabi-nabi yang lain. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memuliakan baginda Nabi Muhammad bil jismi. Wa ammal jismu, adapun Allah memuliakan baginda Nabi Muhammad dengan badannya, fa idza da'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam syai'an fa ajaba huwa bi nafsihi anhu. Ya. Maksudnya di sini Allah memuliakan dengan jasad beliau, dengan jisim beliau. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, daripada permohonannya sebelum diberi, sebelum meminta, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Walam yaf'al dzalika lisairil anbiya, dan tidak pernah dilakukan oleh semua nabi. Seperti halnya Nabi Allah Musa alaihi salam. Nabi Musa minta kepada Allah, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tapi bagi Nabi SAW tidak minta, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala apa? Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Sudah diberi duluan sebelum bagi Nabi SAW meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa juga pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabbi arini andur ilaik, ya Allah perlihatkan wujudmu agar aku melihatmu ya Allah. Baginda Nabi SAW tidak minta kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi baginda Nabi SAW diundang oleh Allah Subhanahu wa taala melakukan Isra Mi'raj dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala secara godoh, langsung. Baginda Nabi SAW berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Falamma qaba qausaini au adna, dan jarak antara baginda Nabi SAW dengan zatnya Allah Subhanahu wa taala seperti jarak antara busur dan anak panah. Sangat-sangat dekat baginda Nabi SAW dengan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi tidak minta kepada Allah Subhanahu wa taala seperti Nabi Musa, tapi baginda Nabi SAW diundang oleh Allah untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Belum diminta sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa amal ata fa atahu bila sual. Adapun Allah Subhanahu wa taala memuliakan baginda Nabi SAW dengan pemberian. Baginda Nabi SAW sebelum meminta sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Belum minta apapun sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta umatnya agar diselamatkan, agar diberikan syafaat, sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Qur'an, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Dan Allah akan memberikan kepadamu sampai engkau merasa puas, wahai Muhammad. Apa jawab baginda Nabi Muhammad? Idzan la arda wa wahidun min ummati finnar. Kalau begitu ya Allah, aku masih belum ridha ya Allah, kalau masih ada salah satu umatku yang berada di neraka-Mu ya Allah. Nah, ini baginda Nabi SAW belum meminta sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, wa ammal khata' fa dzakara al-afwa qabla dzambihi haitsu qala afallahu ank. Adapun kesalahan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan maaf terlebih dahulu untuk baginda Nabi SAW sebelum beliau melakukan kesalahan, ya, dengan firman-Nya afallahu anka. Ya, Allah Subhanahu wa taala memaafkan dirimu wahai Muhammad. Ada ulama menafsirkan satu ayat daripada Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Inna fatahna laka fatham mubina. Sungguhnya kami, kata Allah Subhanahu wa taala, telah membuka bagi kamu wahai Muhammad fatham mubina. Ya, pembuka yang jelas, yaitu Fathu Makkah. Liyaghfira laka Allah, agar Allah Subhanahu wa taala mengampuni kamu
ma taqaddama min dzambika, apa yang kamu lakukan daripada kesalahan, wa ma ta'akhkhar, dan yang akan dilakukan daripada kesalahan. Di sini ulama menafsirkan bahwasanya ya sesuai dengan sifat daripada para anbiya wal mursalin, yaitu para nabi dan para rasul itu tidak pernah melakukan kesalahan dan dosa. Ya, beliau semuanya ini dalam keadaan maksum, mempunyai sifat maksum, yaitu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perbuatan dosa. Iya. Nabi Adam tatkala makan buah khuldi, beliau tidak melakukan dosa. Tapi memang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kata ulama beliau ini mempunyai sifat fatanah yang dimiliki oleh semua para nabi. Beliau sengaja makan buah khuldi agar beliau diturunkan ke muka bumi, dan cahaya bagi Nabi Muhammad yang Allah titipkan di sulbi beliau bisa memberikan rahmat kepada penduduk bumi. Ya, ahli tauhid mengatakan demikian. Makanya para nabi itu tidak atau dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak melakukan perbuatan dosa. Apalagi bagi Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Makanya ulama menafsirkan ayat ini bahwasanya dosa-dosa itu adalah dosa-dosa orang-orang tua, ya, atau orang-orang sebelum beliau. Wa ma ta'akhkhar, dan dosa-dosa umatnya yang setelah beliau sallallahu alaihi wasallam. Ini tafsiran yang sangat indah. Ya, jadi memang tafsiran ini tidak membuktikan bahwasanya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau betul-betul maksum, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perbuatan dosa. Maka dari itu, ya saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan kesalahan, ya, dan hasya wa kalla, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah memberikan pengampunan terlebih dahulu kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, wa ammar ridha, dan adapun Allah Subhanahu wa taala memuliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ridha, falam yarudda alaihi fidyatuhu wala sadaqatuhu wala nafaqatuhu kama raddaha ala sairil anbiya. Adapun ridha, Allah Subhanahu wa taala tidak menolak atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam fidyahnya. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membayar fidyah. Wala sadaqatuhu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membayar sedekah, melakukan sedekah, membayar fidyah, melakukan sedekah. Wala nafaqatuhu, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan nafkah kepada keluarganya, kepada orang-orang yang di bawah tanggung jawab beliau, bahkan ahli suffah memberikan mendapatkan makanan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama raddaha ala sairil anbiya, seperti halnya Allah menolak, ya, Allah pernah menolak fidyah, sedekah dan nafkah dari seluruh dari nabi-nabi yang lain. Nah, itulah 5 keutamaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala radhiyallahu taala anhu, kita lanjutkan, dan berkata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani menukil satu ucapan daripada sahabat an Abdullah bin Umar wa an Abdullah bin Amr bin As, daripada sahabat Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma, semoga Allah meridhai keduanya. Ya, beliau mengatakan, Abdullah bin Amr bin As, khamsun man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Ada 5 hal yang apabila kalian 5 hal tersebut ada pada kalian, maka kalian akan bahagia di dunia dan di akhirat, kata Abdullah bin Amr bin As. Yang pertama, awwaluha ayyadhkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Ya, yang pertama yaitu selalu menyebut nama Allah, menyebut kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah setiap waktu. Waqtan ba'da waqtin, setiap waktu. Zikirnya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Zikirnya selalu itu. Ini orang akan bahagia dunia dan akhiratnya. Kemudian yang kedua, wa idza tuliya bi baliyatin qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala halla wala quwata illa billahil aliyil azim. Dan apabila seorang tertimpa musibah, ya tertimpa baliyah, tertimpa ujian,
ya dari Allah Subhanahu wa taala, dia katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sungguhnya kami milik Allah dan kami kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala halla wala quwata illa billahil aliyil azim, dan tidak ada kekuatan, daya dan upaya kecuali milik Allah, kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan sebab Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi dan maha agung. Nah, orang yang mengucap kalimat ini tatkala terkena musibah, maka dia akan bahagia di dunia dan di akhirat, kata Sayyidina Abdullah bin Amr bin As. Kemudian yang ketiga, wa idza u'tiya ni'matan qala alhamdulillahi rabbil alamin syukran lin ni'mah. Dan apabila diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dia katakan alhamdulillahi rabbil alamin, sebagai tanda syukur orang tersebut atas nikmat yang Allah berikan. Dan syukur, ya, cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan mengucap alhamdulillah. Kemudian di dalam hati meyakini bahwasanya pemberian itu betul-betul dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini namanya orang yang bersyukur. Bukan dia merasa pemberian itu daripada hasil kerjanya. Dia dapat uang, oh ini hasil kerja saya. Dia dapat rezeki, oh ini hasil kerja saya. Dia panen jagung, oh ini hasil nyangkul saya, dan lain sebagainya. Tidak. Semuanya adalah milik semuanya adalah minnah, pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang yang selalu mengucap alhamdulillah sebagai tanda syukur atas nikmat Allah, dia adalah orang yang akan bahagia dunia dan akhiratnya. Kemudian yang keempat, wa idza ibtada'a fi syai'in qala bismillahirrahmanirrahim. Dan apabila memulai segala sesuatu, dia ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis beliau, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim wa huwa aqta au abtar. Segala sesuatu yang tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka apa yang dia lakukan daripada sesuatu tersebut, ya, putus daripada keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada orang tersebut. Putus berkahnya. Makanya sesuatu kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim, kecuali ya hal-hal yang makruh kita dilarang. Kalau seandainya yang makruh kita membaca bismillahirrahmanirrahim, makan pete bismillahirrahmanirrahim, jangan. Ini sesuatu yang makruh. Sesuatu amal yang mubah kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Tapi yang makruh jangan. Makan bawang bismillahirrahmanirrahim, nggak usah. Ya. Ini ada yang merokok bismillahirrahmanirrahim dulu merokok, jangan. Ya. Yang makruh nggak boleh, yang mubah dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, agar berkah apa yang kita makan, apa yang kita lakukan, mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa idza farata minhu dzanbun, dan apabila dia tergelincir dalam satu perbuatan dosa, qala astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Dia selalu mengatakan astaghfirullahal azim, aku mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha agung, wa atubu ilaih, dan aku bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang sepatutnya dilakukan oleh seorang muslim, seorang mukmin, orang yang selalu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala dia tergelincir ke dalam perbuatan dosa, dia cepat untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia langsung memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah kita menunda istighfar, jangan pernah kita menunda taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tatkala kita undur taubat kita, malaikat maut menjemput kita terlebih dahulu, naudzubillah. Makanya alhamdulillah ulama-ulama kita yang menganjurkan kita untuk selalu tajdidut taubah, memperbaharui taubat kita setiap saat. Makanya beliau-beliau ulama-ulama ini mengajarkan kepada kita setiap ada salat dengan istighfar sekaligus taubatnya. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Aku mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan aku bertaubat kepadanya. Nah, ini mengajarkan kita untuk selalu tajdidut taubah, karena kita sebagai manusia
yang mana manusia itu mahalul khata' wan nisyan, tempatnya salah dan tempatnya lupa. Kadang kita tidak sadar melakukan perbuatan dosa, baik perbuatan dosa yang dilakukan oleh anggota badan kita ataupun perbuatan dosa yang dilakukan oleh hati kita. Perbuatan dosa yang dilakukan oleh anggota badan kita, mencuri, makan haram, misalnya berbohong, nah, itu yang dilakukan oleh zahir kita. Yang dilakukan oleh batin kita seperti apa? Seperti timbul rasa sombong, timbul rasa ingin dipuji orang, timbul rasa bangga diri. Nah, ini maksiatnya hati yang semuanya itu butuh taubat, butuh istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah 5 hal. Apabila ada 5 hal tersebut pada diri seseorang, orang itu selalu melakukan 5 hal tersebut yang disebutkan oleh Sayyidina Abdullah bin Amr bin As, maka orang itu akan bahagia di dunia dan di akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rabbana ta'rafna bi annana ta'rafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghsil li kulli hauba wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabba au jiratin au sohbah wal muslimina ajma'ina rabbi asma fadlan wa judan manna la biktisabim minna bil mustafa rasuli nahdha bi kulli suli salla wa sallam rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbi idadat tashis sahbi walhamdulillahi fil bad'i wat tanahi Rabbana fa'ala bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina faqihna wa qarabatina fi dinina mal kutr wa tadhakkar rabbi afiqna wa fiqh lima tartadi qulna fi'al karam wa rizqil kull halal daima wa khilla atqa 'ala man nahdha bil khair wa nakfa kull syar Rabbana silana kull syu'un wa gira bi ridha minkal uyun wa qina rabbana kull duyun qabla an ta'tiyana nusalman rabbi fir wa suranta kurman satar wa salatullah takshal mustafa man ilal haqqi da'ana wa wafa bi kitabin fil nashi shifa wa ala ali kiram syarafa وعلى صاحب المصاب الغرار اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا من خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Kurang lebih mohon maaf. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.